Olemme kogunenut täna siia romantilise klaveri taha, kuna püha kohus sunnib mind loobuma oma muusikaklassist, käimus on valimised ja 11. L-klass soovib minu peast välja pigistada viimasedki saladused, mida ma ei oleks soovinud küll, mitte kunagi avaldada. No, kuidas siis võtta? Alustame intervjuuga. Mida tähendab üldse teie jaoks muusika? 24/7 selles suhtes, et ma ei tea iialgi, kas ma tegelen tõesti 24 tundi ööpäevas selle muusikaga. Ja see on lihtsalt niimoodi kujunenud, et ta kõlab, ma õpetan teda, ma tegelen sellega ja tundub, et nii vist jääbki. Mida te hindate muusikures kõige enam või mis teile kõige rohkem meeldib? See on see, mida ma teile ütlesin romantismi puhul. See viib sind teis maailma. Kui kõik ümberringi on natukene liiga vale sinu jaoks, siis oma enda loodud maailm, oma enda välja mõeldud maailm viib sind hoopis teise reaalsusesse. Ja teinekord on selles reaalsuses palju lihtsam. Aga kuidas te sattusite, et see muusika kui selliseni? No see on ju hirmus lihtne. 4-aastaselt topiti laulma tantsima ja kui avastati, et inimene nagu laulab ja nagu peaks rütmi ka, siis järgnesid väga loogilise valikkonna muusikakool ja edasi juba muusikakadeemia. Aga eks ikka ema käedakalt alles üks päev tuletas mulle meelde, et see olevad mina olnud, kui 6-aastasena olen siin muusikali, siis ma sundisin teda parkipingil ootama ja ema olevad lausud sellised sõnad. Mõtleme ikka nüüd väga hästi järgi, kas me ikka läheme sinna. Aga sinna katsetele me jõudsime ja tuli välja, et minu plaksutamised ja tititaad meeldisid vastuvõtlustele, nii et nii on see. Kas teie suguvõsas enne teid on olnud ka muusikaga tegelema? Ei, kõike muud on olnud, aga õpetajad on küll olnud, nii et mina olen vähemalt 3. või 4. põlv. Kui kaua olete üldse muusika õpetaja on? Alates aastast 1994, ehk siis sellel aastal saab 21 aastat. Vara muld juba! Aga kaua olete Tallinna Lillekülo gümnaasiumis õpetanud? Täpselt nii kaua olenki. Ma tulin kohe pärast muusikakadeemia lõpetamist, tulin siia. Ja kuna kõik klappis, inimesed, kolleegid, õpilased, siis ei jäänud nagu... Õigemini, ma ei jäänud ise endale valikut. Ma lihtsalt jäin siia. Miks ma peaksin pea ees viskoma kuskile mujale õnnetusse, kui siin oli hea? Thank you.